वा ngang ba haibase yam lui ko phajana hairaju wa haini thina hairaju wa ni chamana ba wa hai jaida aikoi phaja phasana haiba wa hai jine koina pamnari je adamai tawna noi daju phajana haiba harau rangani thina haiba nungai bra nungai te adune aingonda nungai da ba pose aina ju mingonda hairoi da bane mingonda tawroi da bane ba aingonda nungai ta pot aina mingonda tawba yade gyan tabra aduna aikoi ji hawgala iba na hanga kani ko noi inkhala ko kani aduna phaja phajana wa hai nungsiba wangang ngangba tamba phajaba wa hai ngangba tamga da bane ko phajaba haibajina kaidawi ai khakna tana aigi imung manung aigi mama baba yauna aigi ichina punam apun bado loi mami mangje phajaba moigidi thaksi khasi yamna ye si angangje lamcha sajat phajaye mina sona baija aigi imung manung mama baba bu yauna mi mamangda mai paksayeba ko aduga athi bajdi ngausanaba asi gundani ngausanaba ni natra wangang sangang yam phajadani sumai haiba mi singje ai da natana aigi imung manung bu yauna adum chen thaiba si mayam akoina thengnara poni natra noina ju uramani mayama bi ai khak natana imung manung bu yauna mama baba apok bu yauna mina thina ngangnabi adu phatte ko aduna aikoiji afaba tawjeba hauji mi yam phanaraba matamni mi wakhan yam chaunare mathamo yam sengnare mi jingje ko noina thengnara mani dum kaya amaju paisa ta horaba boda mapuda paisa pithoknaraba matamni khullaga kanagino paisa khullena ko adagi mi ama awaba tare habida mayamna omjalaga mating pangnaraba matamni hojiksi aduna phajaba haibaje akoi tawnaba honagadam aduna si khakna noi khakna taba noiji ichinnaw ne khanduni ko ojamgi chatra makhada leibaje ojamgi makhada leiba chatra jinji ichinnaw ni hane loina doini sida natana school de jungaire aigi kairo lekai gi imanaba khanaba yade tinagadabni ko school da ojana haiba chin hangana khumba yade ima ipada ichin hangana khumba yade ko mama baba da chin khumba yade ko mama na kaubada kari haige mama kari haige baba haibje haiba higadamni हाउ वाला खुंबया देबा अखोइजे याय खंगंग पाउ फाउना दोइनी अदु रगजु फजबा वाहै हाइबदु ओइ देबा को